Ningna. Ichan, kayam soke. Laiza makhutu nalaga, mamaidu haifet suklap tauraga hairaklami. Kaishu tawdi, khara khet ki bane. Hospital jase. Iharanida. Laiza tapna hogot ke tawi, makhongdu amuk naraduna, makhada tuge tawi, niksang sinduna Laiza bungakpi. Laiza nikta fat yenglakli. Ningna. Sorry Jan. Asi hairaga nakalda khara handoktuna leiri. Laiza su kaisu hairamdabi, prap khonglai thuna chatkre. Niksu haifet onthorakpada uri, makhada taaduna leiriba beg adu, Laiza gini haiba khangladuna, haifet cheladuna, Laiza na chatkriba, maikei adomda yenglui. Adubu Laiza di leiramdre. Asumna Niksu thingnarakanda pirage khanduna mana paishille. Masu gari du thoraga mane hoigi yung maikei tamna chatkre. Somdana khangdi ima nupaduna soi khulamdau male. Miyamana as kamai dawne. Hajipo amu karaidagi marupki paisa no aina thirudoi sibo. Ima aya saibok thoga amte yengukhige. Miyamadi walanga amata ngangkhidre. Matha sana churi taphamduda manglaga phamduna leiri. Matha yamna sarabani. Somdasu Laiza Mana chatlamba lambi aduda hangat handa chattuna thiba yaba thire adubu phangba kaubadi leitre. Niksu mane thamba khoi yaubaga gari du thongal da khamladuna manungda changlakli. Khungang oibanina lamsu yam chauna leinari. Chaukraba inkolduda mana masing kaya masu marang kain hauri. Yumadugi pakraba sumang amasu leiba uri. Niksu sumangduda leptuna manebu kauri. Ine. Thambalsu kauri badu taraduna mapanda thoraklami. Thambalna. Haima ibungo nang laibra. Hoine. Lao mathakta karo. Ine yaranida. Sumangsida sumpam lagi. Adubu nungai ngadrane. Yani de ine. Thambal na phida puthorakduna makhoyani phaminari. Niksu mamana sinarakpa paisa du lagthokduna thambal da piri. Sine ima sina pirakpane. Ichal doli gi luhongbada mateng khara oinaba. Kayano ne? Yaman khrene nangbo. Lisin kun khaktane. Thambal ngatna. Ibungo. Pigasunya lisinga mara anira khakpiramo sidi yaman khrene. Yamdabani de ine. Adum lokshilo. Ine hoine laudradi horeni masinane aingonda muk saurani ba. Nikne yamandabadagi thambalsu paisa singdu lokshilli. Thambalna. Ibungo nangakta phamlamo. Ine ne chalo lake. Nachanu pidusune mamanabi kharaga phane yenguni na chatkibani. Hoine. Thambal changkibaga Nikshu phamlambadu hagoladuna akoibada hauriba upawapal singdugi manakta changduna yengli. Sum yengduna lakpada mi mana magolda mathayam sana phamlaga leiribadu uraklami. Me mohoigi yumsi Thambal hoigi hek makha thangbadani. Yumanigi karaktasu wal khaba nate sambal loina khaba maramna adum ingan ngana unai. Niksu khangnaba natrabasu memagi matha saba mataududa miyoiba ama oina nungaitaba phawraktuna ma sambal dukanduna memagi manakta changsilli. Nik makhoigi akoibadu haifet yengladuna memada tapna kauraklami. Ine mema kauribadu tade summangduna lei. Nikna khara kantakna kaurai. Ine Mema haujikta taraduna onthoraklami. Memana kanano ibungo kedawbi yauragene
wakhal yam nungaitaba male. Aibudi awangi ine thambaldo magi machegi machani. Oh, ado ine kaidobu yaurage. Me ma haifet munna yengi. Niksu nokfet tawba maithongda adum lay. Me ma sora muktang sang na hondoklaga. Ibungo, najala malay. Maruki paisa piro chona chatkraga. Beg tuga pulap ta hori. Niksu ngasagi thaudok tu khangning singai. Ichal tu di laytabra. Ibungo, layti. Aswada yenglune na thokibani. Niksu mamay lay thok tu na haifet thongalom da yeng thui. Kana su layba udrabada amo me marom da onsilai. Karom dagi phausilakpana khangaude. Ima haina kaurakpa khonjela duda nik chingnaba magalainana fatlauna onthorai. Laijasu nik ubada ngakladuna munna yengduna lay. Nikna ichal nangmu ngasaigidu natro. Laijana hoi. Laijasu haifeti chingnaba phauzai. Adubo nikne hek khulli haibadudi mamit mangna uhongdabadina hek chimbal thokna kangthokpasu ngamludrei. Tumina lay wa kaisu nganglakte. Niksu tanja chare khalladuna magi pocket ta hapkiba laijagi beg machadu laukthokladuna laijada pirakli. Sese ichalgi oira male. Laijasu madu ubada harauna niktagi beg tu tap launa laukshilli. Memadi tawriba matawduda ngakladuna phamambadu hogolakli. Ibungo nanga ni karisu khandana haireklami. Mane ine aina ngasai khunbane ai su pigena di tanabane adoboi chalde yam thu chatleirami adom leiramdre. Ibungo nungaireda mi amana khunbo oiramlabadine phanglaroidabane. Nik wahai oina pakhum pirudre wahangdugi pakhum oina nokfetamak tawrami. Mema laijada onsilladuna ibema pongthinglamanine khara tuna chatnaba tawro. Laijasu hoi hairamlaga chenchat chatkhre. Ibunga nangdi pakhangla natraga nupi anganga leirabro. Ine ai cha nupam leire. Ni magi nupi leikhidre haibadudi haidoktre khangan basu pamlamde. Oh nungayai phana paluko. Thambalna ibungo aina di asomda nang koiti thirure. Memana sakhangna bo aina sumkoiraklami zanida. Thambalna ai su salon gena imung changlubani loiraga tholakpada lehamdabududane chatkhraboiningdana pakhatlure aidi. Memana haima aidi kawbu kawrure ibungo singa saidagine adumne bandana leiramni mara somta pidrene tawrise. Ine yarani ai sum chatkrage. Memana hoi hoi mathangda sunya angang singa punni he koira ui. Hoi ne asumna niksu thambal hoirom da lakle cha thaklaba tungda pung thingzilakpaduda yumda halagi haiduna halaklami. Nikna yum yorakpada Russell su school chatkadabagi uniform set tuna leirami. Sana nangbu dongna thinduiro papana thilura. Russell na dadawga chatlage. Razel su imungdagi Russell bu school fawba thinnaba haiduna thoraklami. Ibungo piramaba natro. Hoi pabung pirame. Oh phare phare ai sune isu sana se school fawda thilukige. Nik makwang du haifet kontharaduna Russell gi marai bakta nuksina chupirami aduga tamna hairaklami. Horen misna haibai luko. Russell angangi hongnabi machinda tumthokladuna hairai. Papa ai the good boy ne. Niksa nokmi tawraduna. Mani sana the good boy ne. Bad boy oiba yade ko. Asumna Russell su Rajenna school fawba thinba chatkre. Niksu kitchen da chak chanaba haiduna changakli. Hanana mamai bema laimana magi sak saruktu phajana semlaga chaguk amana uptuna thanamle.
Asumna chak charingai lei masu kitchen da changaktuna masu chair ama chingthoktuna nikka mayoknana phamli. Leimana ibunga imasi wam ta haigedana masia kai wano sakina ne moigi lekai da nupi yam phabam lei hai laik ta sumba do na lakpana ithak iranga amata yaudi hai ado kedoroba imane moi zaningba sakina sune ichana bu yarabadi kaisu warunu haire e nupi macha du sune college ki wasawi male ichabu kari khalige imasia hoiro da bawadu haudorakano madugi sarukne icha sanasi fazana mayam changdana matik chaba mi ama oinaba semsi ibunga nangbu wakhal kharadi khanthauda ni tablakpa khonjelda aduma khumlakli khale khanba yaba khalaba tungdane aina ngasi lepliba phirepse nangna sagi khakhanbadi yaroi isugi sukhallune imase isa sanagidi kaisu warono mapa yama ichau chauna leriside mama amagi phangpam thokpa minungsido mapa ina punamak pigani nik charamba chaktu makhut hamjiladuna kitchen adudagi thokre adubo asauba sakpamdi khajitta fo ulamde leimasu nungaitana yengsahuba nattana karisu hairudre niksu magi kada changaktuna balcony leiriba adumda thoraklaga thariba wing chair duda famthei aduga nakalgi table duda leiba cigarette tu machay ama lauthoklaga lighter duna chamkhatli amurak anirak chinglaga maikhudu mayadagi tapna tapna kamthokli phamna ningsinglai haukraba matam ama luhongbagi nonganba numitni urei chaksangda chak thongnaba leiri niksu khongthangdu tapna tapna thangladuna mirak narak yengduna changlaklaga kitchen da chak thongduna leiribi urei butungdagi khangon konsilli urei khangprek khangi ima haina lauthoklui ni urei gi chimbaldu makhutuna phatkhumjili aine as yambo khangine kaigi ngausinai chak loirabo loidida chalo lambani e kaige asain thakpa loikrabdo imana ngarang luhongbada laudaba mi khara lakani haye adugi loline yambo nik oina na hairaklamni asingbeira hoimi aisu khara inbiyo yambo chatlomi asi haiduna ureina nikbu intorai yengune masya mawai ngonaga iline nathora imai yam powerful oiramina chatlomi mi sangadi phajade ba ayu kaidorange atopa nupa sunata basibo as yambo haune ima changani haiba changoi me ama panda hanuana kharaga wari sahobane ho mukta changjarake hanu hanaga wari sabasu loire nik phat on thokdubada lei maleptuna leirami urei su ikaina chalo libaduda onsin kre leimana bema mi khara sula ore nang cha do hairaga puthor oko hoi masi leimasu thokre urei su chalon badu loiraduna tray amagi mathakta glass khara thamlaga cha du hairi niksu amok tanja yengladuna phachangai ureida amok konsili ihombo haume ngasai kumbada ware amuk changle ikai gi noba kedorage itu sangjabane as aigi cha yaubra ngasai na thakrabado amuka thakningba nangi cha se thai ke pendeba kona thaoba imasi na ngairamani amta thokige ba ngai ko me kai gi no se marks upsalo nek marks ama piri ureida urei ngakna kai gi no sidia siupo kai gi no haiba pangkhada ko nangse moile lai se nangbu yengba lakpani ne sumanjin hanjin yengmandana misau sangani kamai tongne
Uray ngakna yengduna lay. Nasak haire dhamada phajaido. Aduk phajakraba nasakto. Paikradi kamai tawne. Mangjadoise aini moinate. Asibu wanena hando. Uray chatre du paiduna mapanda thokre. Laklamliba misingdu lay makhoigi mari mata ngaktang oirammi. Hanure mati wahang supahangda hangi. Uray sukhumbada awaba madi oire. Khumdabadi yadrabanina maso adum khummi. Tauriba singduni thongnaudagi lona yenglibani. Uray moigi kagi thongnawromda phat yengkhalai. Nik uray bulao haina ingit tauri. Uray su kamai laktoin haina tumina ingit taurai. Nik thongnaw adudagi khara manung changsillaga uray bu kawraklami. Uray abem laimana haima ibungona kawramalene. Urayna ima aisu kainomta hongkhige. Jojo hangoro. Uray su tan chare khalladuna imungda perpap chensilakli. Kamdawe nawase kamdawge. Phone gi ring khinglakpaduda ni manglamba manglan gyan laklami. Pairamba churuktusu loiramle. Astreduda suru nasillaga hapchilli. Aduga koldu kanaginu haiduna yengli. Malangbagi oirammi. Malangbo oirambaduda ni panthaba tawdana satpai khatli. Hello malangba. Malangbana Sir hayengdagi lakcharage. Hakchangdi kesu tawdabro. Hoi sir kesu tawdre. Pare lao. Sir di cha isinga chabirabo. Chare. Ke mathil charage. Hawai wena chare. Asumna wari ngayak sanaraga phone su thamnakre. Phone thamkibaga niksu famlambadagi hagaladuna washroom da changkre. Somdasu laiza mama machado kochen hikchen bada chawk pawba chaba sangjadrabani. Haujikta chari. Memana ngasagi nupa machado onthokna pukchel chawkreda. Kanagumbam oiramladine adum lot ke yauna lot khadawbani pithorakla loidabani. Laizana haujikan gi minaba phasinaba ngaktani. Siramdai matamdadine mateng pangminaba kanasu leiroi. Aina mada adum khangnabani. Aduna masu lotpa yaroi khanna pirambo oiramni. Hai aduma midi madine. Mabuk marasu tapna oi. Mabuk mapau pharamgadaba mali. Mona sengaw lakpa kangbo oiramni. Aina nongma koira u haikibani. Angang singane punna koira ona. Machabu kya leire hage. Macha ama leira malene. O adoima o khara loisiba. Hai tawnu. Leisabi nangne okcha khonba chatki hairo. As adobo kaidawi hage. Swai lekai khombaduba. Ibema aikhoigi marumdane yeknaba kaya ama leibani. Aikhoigi asoiba tanja yenglaga noknagadawbagi miwa ngangnagadawbagi kongai ama leiribani. Hoi ai hagolage sangi sin tharukige. Hoi ima tapna losilawrage. Laijasu batilani pairaduna makhoi khulgi pukri achauba duda sanna thaknaba ising sokpa lakli. Nakandagi Pinkina Laijasu Pinky do onsiladuna kumai. Kay hagi Pinky. Pinky Laizagi manakta changsiladuna chiyama piraklami. Se Laiza ngakna kaino sibo tapun siba na pirakpane. Pinky ay lawba ngamoy. Hoy ay sukhangi nang nalaw haiba yaroi haiba. Adubo ay di tapun siba na hayakpagi matung ina pibane. Angang wasu natrabane. Masu wakaldi khara khanba phabane. Aigi nusinaba lay haina sum tawbase ay nungaide Pinky. Hoy chumi Laiza. Ado masu nangbudi thamoy sengna nusijarubane. Ado saunuko aina sipi haiduna. Saudi kaigi saudoino. Ay susangi singsa amta pithookige.
ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤꯗꯅ ꯁꯥꯎꯔꯅꯨ ꯂꯩꯖꯥ ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯑꯋꯥꯊꯕꯤꯁꯤꯡꯁꯨ ꯆꯥꯁꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯜꯂꯒꯦꯕ ꯑꯩ ꯆꯦꯡ ꯈꯞꯄꯨꯗꯣꯏꯅꯤ ꯏꯁ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯩꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯌꯧꯕꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯦꯍꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯐꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡ ꯁꯣꯛꯑꯧꯔꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯁꯣꯛꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯉꯛꯅ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯤꯡꯀꯤ ꯂꯧꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯝꯗꯅ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯤꯅ ꯂꯧ ꯌꯥꯗꯕꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯃꯥꯏ ꯅꯝꯗꯅ ꯄꯤꯁꯤꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯔ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯃꯥꯗꯣ ꯈꯪꯅꯕ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯧ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯏꯝꯐꯥꯜ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯌꯥꯝ ꯍꯦꯜꯂꯕ ꯍꯣ ꯑꯩ ꯈꯪꯗꯤꯌꯦ ꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯖꯧ ꯄꯤꯡꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯆꯤꯊꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯖꯗꯅꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯅꯨ ꯅꯪ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯄꯤꯡꯀꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛ ꯍꯣꯟꯖꯤꯟ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯧꯅꯔꯨꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯈꯪꯍꯧꯗꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯃꯁꯥꯅ ꯐꯥꯎꯔꯛꯈꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯍꯜꯂꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯗꯕꯅꯤ ꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤꯌꯦ ꯆꯪꯉꯣ ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯊꯥꯕꯗ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯝꯂꯅꯤ ꯋꯥꯗꯦꯗ ꯀꯣꯟꯅ ꯗꯥ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯅ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯤꯌꯣ ꯍꯣꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯔꯥꯖꯦꯅ 이붕어 ꯆꯦꯛꯀꯣꯟꯒꯤ ꯃꯦꯅꯦꯖꯔ ꯑꯃ ꯂꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯕꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒꯦ ꯅꯤꯛꯅ ꯏꯅꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯂꯣꯏ ꯈꯨꯟꯗꯒꯤ ꯑꯃ ꯍꯥꯞꯂꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯁꯨ ꯅꯛꯅꯔꯦꯅ ꯃꯤꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯇꯧꯒꯦꯅꯦ ꯄꯥꯕꯣ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯦꯡꯂꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯀꯅꯥꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯒ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯛꯇꯝꯒꯗꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯅꯦ ꯌꯦꯡꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯂꯩꯕ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯅꯦ ꯏꯄꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯕꯁꯦ ꯏꯆꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯉꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯁꯨꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯒꯅꯨ ꯕꯥꯕꯣ ꯅꯆꯥ ꯍꯣꯠꯅꯖꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯊꯣꯡꯅ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯞꯅ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ ꯅꯍꯥꯂꯦꯝꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯤꯖꯥꯠꯂꯅꯦ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯇꯦ ꯃꯣꯏ ꯂꯝꯗꯨꯕꯨ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯥꯞꯆꯥꯅꯣꯅꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯥꯀꯜꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯂꯥꯏꯖ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯈꯔ ꯊꯒꯠꯅ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯏꯃꯥ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯁꯧꯍꯟꯒꯦꯅ ꯁꯧꯍꯟꯕꯅꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯁꯨ ꯍꯥꯎꯕ ꯍꯥꯎꯇꯕ ꯈꯔ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯦ